Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chwngno Greater Tipraland rinani bagwi chini bolno jotono somorthon khai de. Khai de, khai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Sumudro kotor par wngwi hapar kinaro sok tong phaikha. Khe o jorao bui nana potre por chukli mane riwi chini borokno oroi poroi khlaiwi o chuktino kasui da mano aboni chesta khai tongo. Ebong jeta Sixth Schedule chwng mannani thangphuru omtwi hai kheno kwbangma CPM, Congress kwbangma rajnoitik dol rok aphuru bo birodita khaikha ta. Omtwi hai kheno tabuk borok khai tongo. Hinkhe borokni mote borok abo khlaio. Ahai phano kwbangma jaga jemon thanai TSF ni jeta wngkha o lama kasulaima o strike o chwng nukha je aro kisu bwrwi rokno bukha, onek kisu khaikha. Last point o ang thangkha, ang bai Nandita Reang thangwi naikha, tarpore khe aro kok salaikha, jatam twi wngya twi, khe peaceful khainani bagwi, tarpore police rokbo usurwi thangkha. Hinkhe tini se porjonto to borok temon kunu khainani to chwng to tabuk jora tini to nukya kho. Nukya hwnkhe chwngbo mokabila khaina prostut no chini bo. Chwng to kunu wngkha glak. Chwng sob somoi peace naio. Jodi police oro jodi kunu gondogol khai alada ekta situation create khaina naikha hwnkhe khai abo sompurno dai khe government tei police ma naharnai. Chwng khaiya, chwng peaceful no naio. Kunu dino chwng wngkha khai glak. Chini bubagra chwngno dagikha peaceful khaiwi chini choba ma khainai hinwi. Abono chwng peaceful no achugwi tongkha. Puilano chini media friends rokno belai kheno hambai rwo, norok tini o jorao chwngno chini hayung hakotoro chini je aoimungno phunuk tongmani bagwi. Chwng saimano tini phung 6ta ni simi 6:30 jora tini sara Tripura o chwng bon dakjak. Chini bubagrani netritwe chini joto leaders rokni chaitokmung bai chwng tini o bon dakjak. Norok jotono saimano je chini demand, Tiprasani je chini existence ni bagwi je demand khlai tongmani Greater Tipraland, chini je rights ni bagwi chwng demand khlai tongmani, chini bubagra omono je peacefully chwng tini 6ta ni simi 6:30 jora chwng oro bon daklaijak, jahate chini khorangno kendriya sorkar khwnatung, chini demand no borok khwnatung. Aboni bagwi chwng tini o jorao chwng tini Ramchandra constituency ni bising khopjak, tini o podobi lam je chwng tini chini borok gwnang MLA bai khoroknwi, tei chini joto chobani sengkrak rok chwng tini oro kuthum laijak. Hai kheno chwng tini phung 6ta ni simi 6:30 jora o jaga chwng tonglainai. Khe Ramchandra Ghat ni bobo area rogo norok tini lama rok Chini bo National Highway, chwng oro chini o point tongo, tei kwbangma chini amchai rogo bo joto lukurok bo hojak wnglaijak, jotono tini bon mani laijak. Tangwi hwnkhe tini chini oro je bon mani mani chini amchaio, joto amchaino Tipra Motha simiya, joto Tiprasa. Just chwng flag oro Tipra Motha twi phano o flag ni under joto Tiprasa tongo. Je thansa ni phan bai chwng tini o bon no chwng peacefully chwng success khlainai.